kĩu. Mapenzi ma conditions mathelile. Ti conditions, nĩ kũvanga. Mũkasya tũkekala ũna. Yeah. Nakwĩta sweet ũkambĩta honey. Yaani tũkekala maisha asu ma wendo. Lakini nakwĩta sweet ũkambĩta honey. Honey, good morning, honey. Ũkambĩta o. Ati? Good morning, my darling. Sana nũndũ tete na nzini sya mũthemba ũsu we. Nyie nĩte kĩveti kyakwa honey. Kana my darling, aya. Time ici sya. Ĩndĩ sana kwa kwĩte cha ukweli. I'm past that. Kwani kwa kwĩte cha ukweli? Ji inyu na mwasiĩta ndai. Hapana. Lakini, sana nũndũ vau. Don't baby me. Ona kwa chat. Ona kwa chat. Kwa chat. Lakini kanyo ndeto zitiuma. Yeah. Are you for real? Yeah, me, I'm talking from the bottom of my heart. No, uongo sana. Honey yĩtanawa nyũmba. Tiĩtanawa. Ndiũkĩte. Kai. Sano, sano. Honey yĩtanawa nyũmba, darling yĩtanawa nyũmba. Are you for real? Nĩ daddy kana mama. Kana ĩthe ya ngania kana inya. No kũsave, save nĩ tata. Kũsave nĩ save it baby. Lakini ndiuma. Iyuma yo, baby. Sasa mbona niwaambia kwa chaguo? I baby a 40 year old. Ai, sano. Yes. Mbona andũ ma 50 years no maketa no. Uyo ĩ fourth floor wiko sya sano. It's me. Mwana kava ũtũtatwana. Wewe ndi kuimagine. Ndi kuimagine vika vandũ ũmbime maũsio asu wambĩĩe kũtwaa kũndũ kũngĩ. Nĩ, si, ona ĩvinda ĩla mwatembea mkwatanĩte moko, nĩ athelile. Sano, you kidding? But you can joke. Ye, ĩthao nĩtũthaũkaa. Ona mathaũ angĩ mataweteka vaa kĩseveni. Isa, masitwa titles ingĩ itaweteka vaa. Nĩsĩ onzenya, ti onzenya, onzenya kabisa. Yes, it's real. Chagua, asu nũtũmĩaa ma darling kana ma honey isu. Hakuna, onake mwene nĩ kwamba ũtelema. Nĩ mwĩtĩtu. Kwoou ĩla ngwĩtaa my darling vaa wĩw'aa kĩndũ, wĩw'aa. It's enough. What? Yes. Hai. It's a ladies' night. Ala mũtwĩthukĩĩsye na ala mũtwĩloele. Yes. Bado no mũtũmĩa masyĩtwa asu kana mwaekie. Ai, kwa makũlya kĩseveni. Sano wĩ fourth floor. Kwa makũlya kĩseveni. We, mũvevi wa mo. Yes. Isaac Mũnyoka Kathucha. Titus. Mũsyoki wa Ngitĩnĩ. Yes. Weliloli. Weliloli. Kina Penina Senga. Kina Penina Senga, kina Pati Mwesha, kina Kakuli. Pati Mwesha no mũnini. No, eta na. Akina Singi, Mumbe Singi kwanza ndwĩsĩ no wonde no mũvyũ, no ĩndĩ manatwanie the other day. Simon Mutua Kinatwa Sako. Kina Simon wa Kinatwa Sako. Nĩwĩte na my darling kana my honey. Derek Ng'e. Nĩwĩsĩ va kĩtindo kĩĩ twĩthĩaa twĩkunĩkĩla kũtongeanĩa Pilot Kalendo. Families. Pai andũ manesa ũkosana. We are very friendly. Loving. Na isa nũkũlya ĩ. Yes. Ethĩa kĩla kyatuma, kyamũkomanisye, kana kĩla kya ũndũ mwekalaa na kũtene mwĩtana masyĩtwa asu. Kĩovo ethĩa bado. Mũyĩtana ĩ. Nĩ kyaũ yu kĩmũndũ kũmwĩkalanasya? Kĩovo bado. Nye kyaũ kĩtumanĩsya nzamũkala ndũmbĩta masyĩtwa ma mũthemba ũsu? Yu nĩkwĩte masyĩtwa na ndiso mantha mbesa ndi. Oi, mbesa tũndũ mantha nĩmbĩta masyĩtwa. Yu sana wĩtha wĩmbĩta ta kwa mfano ĩ. Eh? Wĩtha wĩmbĩta ta twĩ nyũmba. Mam. Ai, ngũsyaĩte. Kana? Oh, mami. Ko ngũsyaĩte? Kwanza, yeah, na ndee mũno. Inya Stephanie, kyo. Nye ũmbĩte mam? Ko ngũsyaĩte nye sana. I mean, no, mam, but they kana mkuta, ketha waye wa AC. Ketha waye wa AC, enda mũsyĩ. Wewe, inya akwĩta, eta ĩthe akwĩta. Daddy. Ũmwĩta ata? Daddy. Landa mwĩta. Baba wĩta ata? Ati baba wĩta ata? Wandavia wĩta ata? Ala mũtwĩthukĩĩsye inyuĩ, mũmeta ata? Yes. Kana nĩ ĩthe angania? Ndwĩsĩ kawaida andũ metawa, okay, kwanza metawa na ĩsyĩtwa ya mwana ũla mũkũũ. Yes. Ndiasa kwenyu nĩwĩsĩ. Yes. Nĩkũla wĩlumaita ndũndũ asyai maku metwa kyaũ? Aĩthe amũtinda kana ĩthe asichana. So metawa na kyaũ na mwana ũla mũkũũ. Kwanza, by the way, mwana ũla mũkũũ kwitũ etawa taku. Mawĩa. Majob. Yeah, mawĩa. Anyway. Ĩsi ĩvinda ya tene, ĩvinda ya tene, yĩke, kayu ĩvinda yenu. Ĩvinda ya tene, syana mũno syĩtawa na a season. Ewe, ewe yu. Kana happening. Ĩvinda ya tene. Ĩvinda ya tene. Ekayu. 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 Ĩvinda yenu. Ati, ĩvinda yitũ ĩva syana nĩ vanaku. Aye, Okay, nĩ mweta ithyĩ tũisyawa. Twĩtawa na ĩvinda, na Ala kwĩyũa aketwa Wayũa. Event. Asyawa kwakya, mavinda aketwa Kĩoko. Mawĩoo atitwa asyawa wĩoo. Asyawa wĩoo. Kalevu mũno aketwa Mũtindi kana Mwĩkali. Mũtinda itakwa. Mũtindi etha nĩ mũndũũme. Itakwa. Asyawa me kyalonĩ, ayĩtwa Kyalo. Asyawa ũtukũ ayĩtwa Mũtukũ. Mũtukũ, you know, asyawa kũyu ayĩtwa Mũmbua kana Wambua. Ĩĩ, asyawa ũkĩnĩ ayĩtwa Mũnyoki. Kana Moki. Tangu akawĩtwa Moki na atwĩtwa Moki. Na nĩ asyaĩtwe ũkĩnĩ. Yeah. Kũla ile event syatw'a wa Kalũvũ. Ĩla asyawa mũthenya ũsu, kwĩna event ĩsu. Kalũvũ kaĩvo etwa Moki. Etwa Moki. Na atwĩka Moki we. Anyway, karibuni sana nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya kĩtindo kya Athiani. Twĩ wa katatũ wa ĩtukũ yĩmwe na mwei nĩ wathela. Yes. Sano mĩthenya ĩsembete. Nyenye nĩwĩsĩ navikia vandũ atha ndikwenda ũkũa. Kwani nĩ myaka ya mbee. Na yu nĩkalaa ũnga wĩsyũke kanindi yu ngũsyawa yu Stano. Yeah. Nũndũ nĩsyo manya myaka yĩthi twĩ twakũe tũkungutie. By the way, life begins at 40 kwĩanana na mũsũngũ. So, mimi yangu bado haijaanza. Ndũnamba kwambĩĩsya. Nĩ ndĩ yaku ĩnambĩĩsya. Naona mĩtonete. Rali. Nĩ ũtonete. Ingati nangu kwĩsya pressure, just in case. Yeah, just,